Ar goure, paotred paotred ar goure. Pell diouzh ar mor taik bihan kwa. Ah ya. N'ouzon ket pelec'h emañ al limit kwa. Nann. Gant lod e blij ket dezho 'vije lâret dezho e vije an goure ivez kwa. Ah ya, an dra zo pe un tammig dismegañsus neuze pe... Oh, n'eo ket. Nann. Non. Be bez eo bet muioc'h. Ya. An Arvor hag ar Gorre kwa. Ah ya. Ya. An dra e veze lavaret Ya, ben gwechall les primeurs a veze muioc'h e bord ar mor kwa Ya. Hag pa n'oa ket re a dud ec'h ober eo bet disevel ar c'homerz kwa. Me me memes bloavezhioù kentañ m'on bet chomet aze da labourat me 'lâr dir eo marc'had Ya. Bez eo bet mat ar c'homersoù ya. Ya. Hag ez eo. Met bremañ tout an dud a c'hell kaout traoù en o doa. Surtout ar brikoli bremañ eo gant ar boennoù nevez zo graet deomp. Ya. Koulz brikoli bez' e Plouvorn evel e Kastell amañ. Ya. Pezh 'oa ket gwir da da poent-se Oh nann, oh nann, ga, oh nann, da poent-se n'oa ket gwir. Nann. Oh, bremañ 'deus graet boennoù brikoli. Dre. Ya. Ya, bez traoù arabat kritik anezho ya, n'en ez eus. Ya. Bez traoù hag a zo graet mat. Ya, ya, ya. Met kazumant en deus ket avantajet ar c'homerz an dra-se kwa hein, bremañ kement den war ober brikoli kwa. E-lec'h lod o deus graet nemet dezho ober brikoli ivez, delioù e veze warno met pennoù mat e veze ken enno hag an dra-se graet pilhoù anezho kwa. Pilhoù anezho e... Ya, ma ar re-se ne vezent ket prenet re asidu gant marc'hadourien ya. Marc'hadour lakaet e lenn hag e liv ne brene ket forzh petra ivez. N'en eo. Hag abalamour d'an douar pe... Oh nann, ar ouennoù Ar ouennoù, ya.